Kardom don marli atum, lasi pini sodak sodak abirta abangke lahenlo, ilitum Gurugram along inut animsopi aphan apo masi alangphan apran armut detlo hele pen batai pho ap pen ajok. Lasi kopi apotsi ke-ap lapen kopuson itum angton pen chethan pon lonang. Lasi alam abangke lapuson henlo, patumi tarik 10 apor Gurugram along hadak inut animsopi do Radhika Yadav pu. Lasi alangli ke inut tennis player, national level tennis player pusi pu, alangli trophy sitame dopik, ajat ajat anong-e alang kehaidun labangso kepathu pen ajok. Lapen ke labangso kepathu pensi alang ke ahem arit sitame chelangbom pusi ilitum birta along thekponlong. Lasi alang ari along injury dokok pusi pu. Ari along injury dokok, ari keso pen ajok alang pathu un-edetlo. Aphi abangke kopiloma pulote alang isi academy ingpulo pusi pu. Methang academy si alang paraning bomlo, lasi pasuli bomlo, lapensi ahem arit chelang-i bomlo pusi pu. Tennis kepathu atum aphan kethan, kopusonsi tennis theng nangjima pu. Lasi labangso pen ajok kopisi nangmanlo ma pulo tangte apo abangke therak-i nangpiklo pusi pu. Koptangte kopusonsi katheraklo. Katherak-i alam abangke lalo, asopi si ajat ason sitame klemlo, lapen ke asopi si tangka rilo, hem kadokave sitame langlo, labangso pen ajok apo atum aphan ke pupu pusi pu. Nang ke nangsopi akhi si chodun chot pusi kipu pa son kapatherak lapuson sitame dolo pusi pu. Alang nahok le dam sitame asopi akhi si chodun chot pu, ajat thangta klem thekthe pu lason kapatherak dopiklo pusi pu. Rong pen sitame, anut anut sitame. Labangso pen ajok chechak un-edetlo, chepaningding un-edetlo pusi pu apo abang sitame. Aphi abangke kopisi nangmanlo ma pulote asopi aphan chepupiklo pu. Labangso academy, labangso center nang ingkirnon, inghapnon, ne nangtherakdun un-elo pusi alang pulo. Lasi inghapnon pu batai batai chebhong-ipiklo pusi pusitame arjujedetlo. Labangso pen ajok aphi abangke kopisi nangmanlo ma pulote la sarbura abang hele enlo. Labangso hele alang jai pho aplo, jai pho ke-ap pen jai thom abangke labangso asopi Radhika aphan rolo pusi pu. Ro pen amat adim aklong along masi apran abangke damjui. Pini arni ilitum langdamlo pulo tangte penang an atum ke je aning si karongthu. Kopi pulo ma pulo tangte je nesopi ta thek-olo, re-olo. Ason ason ke klemdun theklo, lapen ke nephan nongme nangvanpi-olo pusi kaprek kaprek atum ke lapusonsi aning karong-i-i. Lapen ke kachoro thuthu asopi aphan. Sitame labangso abangphu abangke kachoro je lar abangke apran si enthurong. Lasi monit atum anuttin aning si kamatha kaprek, anuttin kamatha si kaprek. Penang atum ke so arlo solo pulo tangte hem arlo si dojoi nangji. Ajat ta tangka maha ahin ta ridundedet nangji. Hem arlo chingkep vok nangpo, han antu nangpo, mehep along tonding nangpo. Lapuson akamatha atum sitame do, sarru sarhang atum an sitame. Thik lapuson thakthaklo non labangso sarbura sitame. Je asopi ke ripi-olo, tangka maha vanpi-olo, penang atum ke, "O, nang ke nangsopi akhi chechodun longlo, ajatlo," pu kipu. Sitame labangso sarbura abangke akaprek anasi matharong. Je katherak meme anasi matharong. Labangso pen ajok aphi abangke kopilo ma pulote asopi aphan a-warning kepi, nang ke hem le donot, ri nangnelo, ajat nangnelo, hem dojoinon pusi kipu. Labangso pen ajoksi pini arni ke asopi abangke apran kedam nanglo. Jo lapuson api apo atum sitame do. Lasi sitame penang an social media along ako kapachethang ponthu do labangso news sitame. Je asopi abangke reel semar pikpik pusi pu. Reel semar ong-ong masi apo abangke langdun un-edetlo. Langdun un-e-ong masi aphi abangke chepaningding un-e-ong masi abo pu sitame itum thekponlong penang an a-news along. Sitame pedap an abangke langthulo, lapuson kalidet chelar thuphit. Lasi news sitame itum prekjam prekjam do, reliable sources do, je ining chethe meme ta do, ahut pen ke nangchongthuilet sitame do. Tumi along ko ke neta, o, reels kasemar pen ajoksi labangso arloso thilo pusi nanglitum aphan kethan kapachetak aphan si mathabom. Sa pedap an abangke langthulo kalidet. Je reels kasemar apot kali pusi pu, katherak nang apot pusi pu. Asopi akhi kechodun pen katherak nang apotsi apran karmut pu. Jo lapuson. Lalo, lasi kevangjilang arni neli nangtum aphan nang-update ponbomji, pini abangke itum la-an le chethan pon chotlo nang. Sitame ilitum Arleng atum abangke lapuson abangke cheplang nangne. Isopi akhi le chodun long ta ke chodun longlo, ilitum ining si karongthu nangji. Penang an atum ke asopi atum aphan kapacharlidun thekthe pen ajok, ma asopi atum amo kevangve pen ajok chikpai si nat sitame vanpi thekthe atum sitame do. Sitame pini langdamlo pulote so sarbura ke ako pai kemelo, je pacharlidun thek-olo, thek-olo, re-olo, lapen ke tangka maha ta longlo, lapen cho ta chodun longlo akhi sitame. Lasi ilitum Arleng atum angbong sitame lapuson do pulo tangte asopi si kiripi, lapen ke hem ke la kelang pulo tangte ilitum ining si kachorongthu nangji, neli nangtum aphan kadokave aphan sitame kachiningri kangtung abangke lalo. Si la-an si neli pini than pon chotpo, nangtum kadokave aphan sitame kardom.